Тотальная уборка продолжается. Русло Алханчуртского канала в Назрани уже расчищено. Сейчас рабочие приступили к зачистке всей береговой зоны. Деревья срубили. Накопившийся мусор вывезли КамАЗами. Помочь сотрудникам Ингушмелиоводхоза решили и местные жители. Магомед-Эмир Хаматханов один из них. Мужчина обосновался здесь раньше остальных. Как было до, помнит прекрасно. Хьалха чӀоагӀа синца яр укхаза яла. Хьалха дӀабӀарахьежача бӀаргагургда из, юкъе мухаш, мусор, уйла дукха хӀама яр укхаза. ТӀаккха кегийча нахаца, лоалахошца барт баь, кӀезига дукха вӀашагӀкхийтта, администраци, укхаза Амос яхар тӀабехка, ер Азиев Казбек яхар, вӀашагӀтеха болх моттиг баьбар оаха, ер хьадича хоза хургдар вай аьнна. Цар гӀо а деш оаха, но даже укх шера чӀоагӀа дукха къахьийгад оаха укх чу, дукха цхьа 300 совленна хӀама, КамАЗаш етта хӀамаш араяьхар укх чура. Сейчас местные жители твёрдо решили, что доведут берег канала до совершенства. Они хотят благоустроить всю эту территорию и создать зоны отдыха и спорта. Один из неравнодушных горожан решил взять финансовые расходы на себя. Ер оаха дукха хӀанз хьакийчъеш, бӀаьсти хана кхийнцар тха га хӀама дӀайий. Ер моттиг хьакийчъе, из дукха болх бар укхаза бе безаш. ХӀанз Даьла дикача аьнна дале, основной ер болх йистебаьннаб тха. ХӀанз шоллагӀа этап, хӀанз ер гура хьатӀадале, йихи дисажа дола овлаш, хӀамаш дӀа а даьха, ер моттиг хьакийчъе дохк тхо. ТӀаккха хӀанз укхаза Даьла къахетамца, вай лоалахо кораваьв тхона, берашта детски площадка йолаш, турникаш, ловза моттиг хӀама хургйолаш. Цул тӀехьагӀа цу дехьа берашта кӀезига ловза, цхьа зӀамига футбольный поле оал цох, из моттиг е аьнна, къахьегаш лел тхо цу наькъа тӀа. Укх юкъе йоккха хоза парк хургья. Кхалнаха берашта арабаьлча дӀа-хьа моттиг хургйолаш хоза брусчатка хӀама олаш Даьла аьнна дале. ТӀаккха цхьа лоалахо кораваьв тхона, фонтан хӀама да долаш, иштта къахьегаш да тхо укхаза тхоай могаш беса. ТӀаккха администрацечар аьннад тхона, гӀо дергда, новкъост дергда ахчаца, шоай могар дергда аьнна. У Алханчуртского канала своя история. Масштабные строительные работы начались ещё в 1928 году и продолжались целых 11 лет. Плотина на головном Владикавказском участке, 46 мостов, четыре акведука, шлюзы, быстротоки, дюкери, резервуары, перепады, тоннели и другие гидротехнические конструкции. Всего их 990 стали составляющими этой внушительной рукотворной водной системы. Ингушмелиоводхоз проводит сегодня все необходимые работы, чтобы сохранить и сберечь это сооружение. Ер болхаш оаха до Плиева, начиная с Майского до Плиева, хьабеш латташ ба, хьабаь ба ер болх. Йоккха объём я ер, дукха, дукха болх ба, дукха йохкан гаьнаш, Ӏочуядараш, Ӏокхайса ядараш, годами, годами накопиться даь, дукха яд-ма яьй ераш укхаза. ТӀаккха иштта хьацӀенъяьй оаха ер моттиг, дий, укхаза чӀоагӀа нах баркал оалаш моттиг я укхазара ер, наха паргӀато яьннай чӀоагӀа. В Ингушмелиоводхозе заявляют, что работы по расчистке русла ведутся на протяжении всего Алханчуртского канала, а это в общей сложности почти 300 километров. В Нижних Ачалуках, к примеру, одни убирают насаждения и зачищают территорию, на другом участке в ход пошла тяжёлая техника. Экскаватор расчищает воду от ила. Тхона цӀенаш ма латт ер, ер постоянно, шера шозза, кхозза, постоянно цӀенъеш хул участками. Дукха накоплени йолча метташка, дукха ила нанесённый метташка, дукха цӀенъю оаха. Проточный дика дӀайодача метташка, хий дӀадодача метташка, дукха внимание уделять деш хилац тӀаккха. Ма хулла наблюдать деш, осмотрашка яхаш болхлой ба тха. Уж болхлой постоянно осматривать деш лелаш ба. И наиболее опасный участок цар хабар хьатох тхога, сигнализировать ду. Ер ситуаци аварийный я или предпаводковый я. ТӀаккха цига чу внимание уделять деш, иштта цӀенъю оаха. В Нижних Ачалуках работают сразу два экскаватора на разных участках. Задача скорее вычистить весь канал. Однако и этой работы будет недостаточно, если жители сами не будут проявлять сознательность и не загрязнять канал мусором. Ер хий тхона чӀоагӀа дезаш да. Ер аммошна а болх дика бу укхаза, цӀена лоаттаду каналаш, хӀанз укх шера дика болх беш боахк ераш укхаза. ТӀаккха хӀанз хьалха мо наха бӀехдац ер хий. Мусор дӀакхухьаш хӀанз хьаухаш машенаш. Мусор дӀакхухьаш, тӀаккха хий цӀенагӀа да хӀанз. Ца езалга, тувсар Ӏочулувсаш йоацалга ховш ба нах. ТӀаккха хӀанз цӀендеш латт акхар, углубить даьд акхар хӀанз. Сохка догӀаш дилхача хана чӀоагӀа мо яр тха положени, ер тӀехьа дахар кхерам болаш хий хьона. ХӀанз ӀокӀордадаьд акхар, дика тоадаьд ер хий хьона. Алханчуртский канал проходит по территории Северной Осетии, Ингушетии, Чечни. Он разделяется на западную и восточную ветви, а сам водозабор находится в реке Тереке. Значимость Алханчуртского канала велика, он востребован ничуть не меньше, чем в середине 20 века. Ведь необходимость орошения сельскохозяйственных земель Ингушетии диктуется существующими природно-климатическими условиями региона. Поэтому прежде чем забросить мусор в эту жизненно необходимую артерию, стоит хорошенько подумать. Зелимхан Калоев, Мухаммад Белокиев, Новости 24.